Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр гастрольты ис нӕ республикӕйы. Фӕуыдзысты нӕм 6 боны. Райдыдтой абон спектакль «Фатимӕ-йы». Саккаг ӕм кодтой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Театрдзаутӕн сӕ бон уыдзӕн фенын комедитӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъӕуттӕ. Равдыстытӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны ирон театры сценӕйыл ӕмӕ республикӕйы районты. Труппӕ равдисдзӕн спектакль «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Йӕ ӕвӕрӕг у цӕгатирыстойнаг режиссер Бекъойты Роза. Актертимӕ архайдтой ӕрбахонгӕ дӕсны специалисттӕ. Сценограф Челӕхсаты Магрез спектаклы музыкалон хайыл та бацархайдта Газайты, Газайты Зоя. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон разамонӕг Дзуццаты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг театрдзаутӕ арфӕйаг сты театралон аивад сӕ уӕлдай цымыдис кӕны. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Цӕгат Ирыстоны театр дӕр гастрольтимӕ бабӕрӕг кӕндзӕн Хуссар Ирыстон 2002 азы апрелы. Ластам комедитӕ, ирон авторты комедитӕ, уыдонӕй иу Гуыцмӕзты Михалы комеди «Бирӕгътӕ», иннӕ у Хуыбежты Райы комеди «София зарӕг», фӕлӕ махмӕ хуыйны афтӕ «Дымӕ куы уарзай». Ӕмӕ ластам итальянаг комеди Бенедетти Шыппӕрӕмӕ Шыппӕрӕмӕ. Ӕмӕ ластам ноджыдӕр ма Ӕфхӕрдты Хасана Мамсыраты Дӕбе пьесӕмӕ гӕсгӕ кӕсы арӕзт у Хӕуи.